Witam w unboxingu. Tym razem już drukarki z drukarką. Kobry S1 Max od Anycubica. A więc nie wierzcie w to, że to się aż tak łatwo otwierało. Chyba 4 razy mi się ten pasek urwał. Teraz według instrukcji powinienem to otworzyć, ale strasznie ciężko te uchwyty. Muszę to jakoś... Od spodu go złap. Nie, zrobię to tędy. O. Okej. Na odwrót wy. Nie wiem, co mi tu trzyma. Co mi tu trzyma? Well, Weź go rozepnij po prostu. to jest dobry pomysł. No. A to jednak od tej mieliśmy otwierać. Patrz, instrukcja. Na instrukcji do unboxingu. Będzie już jak za siebie będzie wygodniej. No kawał solidnego sklepianu. Teraz co zajdzie? Powinno. Dalej go tu trzyma. Aha, bo tu jest kawałek kartonu jeszcze. O. Ej, od mojej strony są drzwi. Mhm. Nie ekran i w ogóle duża drukarka. Najbardziej dziwi, że przysłali ci ze zamontowanym ekranem, a nie, że musiałeś go sam podpiąć. Jest zamontowany ten. Normalnie, we wszystkich, nie? Znaczy mówię od tej, że z tego co widziałem. Ja bym drzwi na razie nie odklejał. Na razie bym wyciągnął Ace'a 2 Pro drugiego, który jest już w drukarce. Bym to zrobił najpierw. Jezu, ale to taśma jest upierdliwa. O, ale z tego co widziałem z recenzentów, to wzięli coś do siebie, bo nie dali tej taśmy pod uchwyt. To już jest wersja, jest preorder, go cofnęli i czekają aż to poprawią czy coś. Ale czuć to takim kopnianym Tak, prądem. słyszałem, no. Tu jest akcesoria. A więc teraz wyciągam ten. Tak, mogę to już wyciągnąć, tylko to muszę odjąć. Muszę iść po szczypce. O, pojawiły mi się szczypce. Kawałek drewna. Tak ciasnego spakowania. Chyba i tak musisz przez drzwiczki, wiesz? Muszę przez drzwi. Tak. No. Teraz będę otwierać szybę. Ale pod względem tego, jak to pakują, z recenzji przedpremierowych innych ludzi, to zauważyłem, że jest poprawa w tym, jak pakują, że nie pakują pod klamkę do drzwi, tylko pakują wszystko nad nią albo dookoła, żeby właśnie nie utrudniać ludziom. Po prostu youtuberom utrudniali i tylko tyle. Na ekran się tak rusza, fajnie, więc można...
jeśli chcecie jego unboxing, możecie obejrzeć odcinek wcześniej. Teraz będziemy wkładać węgiel aktywny, filtr z węglem aktywnym. Jego się wkłada w to miejsce. To muszę wyhaczyć, jak to zrobić. Dobra, musiałem sobie pomóc instrukcją i należy to na dół i do siebie. I wtedy nam wychodzi osłonka. Bierzemy filtr, tylko trzeba pamiętać, żeby go wyciągnąć z opakowania. I to w tym worku się wsadza. Tak. Tak go po prostu. I tutaj wkładam i zamykam w odwrotnej kolejności. No, trochę pachnie. I teraz wymontuję, zamknę drukarkę i na magnes to jest jakby. Tak, to jest na magnes. Więc tak wygląda to w instrukcji. I widzimy się, jak już wszystko podłączam według tej instrukcji. Tak się to prezentuje od tyłu. Kable połączone, rurki w miarę pociągnięte i połączone do ACE 2 Pro. Zamontowałem też przy okazji uchwyt na filament, na szpulę, taki normalny zewnętrzny. Jest zaraz nad popszutem tak zwanym. I teraz przechodzę do kolejnego etapu instrukcji, którym jest włączenie drukarki. Jedna taka rzecz, pamiętajcie, że ten przedłużacz 120 cm po komisyjnym zmierzeniu. Więc nie jest za długi, ale lepiej mieć jakiś przedłużacz czy coś w razie W. Teraz przyszła pora na uruchomienie drukarki. Zapaliły się lampki, teraz zgasły i uruchamia się drukarka. Wybieramy język, nie wiem jak widać, chyba jeszcze polskiego może nie być, albo nie umiem przeskrolować. Global. Łączymy się teraz do Wi-Fi. Więc drukarka teraz zaczęła kalibrację, przeleci sobie przez te wszystkie poziomy kalibracji i jak się skalibruje, to wtedy wrócę. Także drukarka już się skalibrowała i teraz będziemy się skupiać na tym, żeby załadować ACE'a. No, idzie jeden. No, wykryło kolor. Teraz go waży. Ma funkcję tego, że określa, ile filamentu jest w danym pojemniku na podstawie wagi. To jako pierwszy niech się ekstruduje szary. No i mamy tyle. Bo czas leciał tak długo. No chyba ten pierwszy, nie? To jest 15-minutowe benchy.
Okej, a jakie jest drugie? Drugie jest 40-minutowe. Oj, dobra, no co my robimy to pierwsze. I pokaż ustawienia jeszcze. Nie włączę suszenia filamentu, bo i tak się suszy już. No dobra. Tak, szary. Co to był za dźwięk? Jakiś alarm? Chyba mówi, że będzie się drukować. Tutaj jest Benchy, ale przed aktualizacją, którą właśnie zrobiłem, drukowało się 15 minut, będzie widoczny timelapse. 15 minut nie licząc... Na kamerze trochę gorzej to wygląda niż w rzeczywistości, ale nie jest źle. Jest trochę tych rzeczy, ale nie jest po prostu wysuszony ten tusz, więc drugi będzie też takim samym tuszem, żeby nie było takiego błędu pomiarowego. Po lewej jest u Benchy przed aktualizacją, a tu jest po prawej Benchy po aktualizacji. Różnica jest niewielka, ale w rzeczywistości, jak tak patrzę, wydaje mi się, że jest na plus. Właściwie to tyle. Teraz będę ABS-a, że tak powiem, odpalać i będę drukować przejściówkę, żeby podłączyć dwa Ace'y 2 Pro, bo zapomniałem kupić 8-wejściowej jednej złączki, więc po prostu wydrukuję przejściówkę, żeby 8 wchodziło, bo dwa czujniki mam, tylko są osobno, więc przejściówkę się wydrukuje i po jakimś czasie pojawi się na pewno recenzja. Miejmy nadzieję z 8 kolorami i bez żadnych problemów. To by było na tyle, jeśli chodzi o recenzję, znaczy nawet nie recenzję, pierwsze wrażenia i po prostu unboxing Anycubica Cobry S1 Max.